Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, secara istimewa jajaran habaib sè kasempadhân mangkèn hadir tor alèngghi è ka'dinto tempat. Secara khusus habibana wa sayyidana Hadratal Habib Mustafa Al-Khairi. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, tor bhâdhân kaulâ cintai. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib, Al-Habib Yusuf. Jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati, bân bhâdhân kaulâ cintai. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan Kyai Haji Anwar Ridwan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Faiqun Nuha Mubarak, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan Kyai Haji Ahmad Ubaidillah, ajunan Kyai Haji As'ad, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Panitia penyelenggara dari pengajian umum, majelis dzikir dan sholawat rutin Jumat Manis dalam rangka haul Buyut Tanggulun, pembabat desa dan ahli kubur masyarakat Widororo Payung, Widoro Payung, bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ bân ajunan sè ampon adhingghâl dhunnya. Sè ka'dimma koordinator panitia diketuai Bapak Mia Basri bân sadhâjâ panitia sè laèn. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Dhisa Derpajung beserta jajaran perabot dhisaèpon, dan juga tidak lupa Hajjah Zainiyah, S.Ag., beliau selaku anggota DPRD Jawa Timur, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân sokkor dâ' Ghustè Allah. Diawali kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi rabbil." Alhamdulillahi rabbil alamin. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâ' ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Samoghâ'â alèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn bânnè coma apolong è dhunnya bisaos. Samoghâ'â sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân apolong kèngèng ridho Allah, maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep sadhâjâ sè hadir maso'a kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Dan kaulâ merasakan perasaan bahagia yang luar biasa, penyambutan Kiai Haji Ridwan. Ngghi, Kiai Haji Anwar Ridwan. Dan kaulâ dhimèn ghi' kènè'èng mon nèko film India, mon bâdâ Perdana Menteri èkalongèn kembhâng. Dhâddhi mangkèn bânnè coma India, maghâlâ è Dâr Pajung èkalongè kembhâng kèya. Tapè neng India nèka sè èkalongè kembhâng bânnè karo Perdana Menteri, makè orèng matè èkalongè kembhâng kèya, kèya. Dhâddhi, kaulâ kèr-pèkkèran ghi' bhuru, arè Perdana Menteri enjâ' teppa' ka almarhum, arè. Bo India mon matè kan kembhângnga bherri' kembhâng. Mandhâr ghi' lanjhâng apa, ya? Aslina la lanjhâng, kèng mandhâr tamba penthong bân HP, ya. Lanjhâng omor. Kelompok hadras ro palèman tadâ' gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dikonvoi naik becak, masalah naik becak ta' napa, bâdâ kembhângnga kèya becak. Wah, è budi diiringi drum band. Kaulâ kèr-pèkkèran, mon pas sè moto otabâ sè nyuting ètemmo nè'-binè' palang, nyangkowa binè polè marèna, kan. Ya, moga pidato ta' patè hoso', kèr-pèkkèran sè ghighirna molèna marèna. Arè mon pas videona ètemmo binè'-binè' ta' èberri' kèdhi', niku. Ta' èberri' nasè', maksudnya. Sènga' mencret lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Samoghâ kamoljâ'ân apolong kadhi ka'dinto, sareng kalabân para habaib, sareng Allah bânnè coma apolong è dhunnya sampè' ka akhèrat, pagghun dâlem kabâdâ'ân molja. Amin. Bân ta' langkong sabellumma, para habaib, ta' langkong kèyaè, manabi dân kaulâ toju' ka korsè. Aslina cangkolang, kodhuna kaulâ manjheng, tapè karna dân kaulâ mon manjheng karna ta' bisa abit, dhâddhi dhimèn toman kecelakaan, sehingga untuk manjheng abit kaulâ ta' kowat, asèla abit kaulâ ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit. Dhâddhi ta' langkong dân kaulâ akorsèyan. Bân polè panitia nèka pènter, sapidato nèka nè'-kènè'. Mon èberri'in korsè kan bek-bungkol sanèka. Mon orèng ngetthok nèka nè'-kènè' ta' èkatèlang. Kèng korsèna rajâ ghâllu. Nèka serba rèpot, neng dâ'-ngadâ' kaulâ lesso, nyèndher ka budi kaulâ ngèdhu bujâ cè' dâlem. Ma'assalamah, Kèyaè. Ghi, kator. Abâdina jhâ' tolè kabbhi, engko' jhâ' dinaghi, ho. Mon nemmo sè ghântengan dâ' iyâ dinna' nè. Masa pidato èdina'aghi sè ghubâr èterro' bunte'. Billahi, mon ta' èkaparlo molèya, kok. Ta' nèng nemmo orèng ghântheng rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, Mangkèn pangajiân umum ka'dinto dalam rangka haul bhuju', ngghi. Haul bhuju' nèka mon è Madhurâ, Madhurâ Bhângkalan. Nèka kan Madhurâ kèya, ngghi. Tapè kan nèka Madhurâ swasta, ghulâ kan Madhurâ negeri. Padâ. Di Madhurâ haul bhuju', ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi hol bhuju', bâdâ sè adhâbuwâghi rokat bhuju', bâdâ sè adhâbuwâghi salameddhân bhuju'. Bhender? Dikatakan haul, haul ka'dinto ma'na aslina sataon. Dhâddhi orèng sèdhâ ollè sataon, haul nyamana. Ollè 2 taon, haul yang kedua. Kalau sudah 3 tahun, haul yang ketiga. Cuman untuk terpajung ini lah ta' ruwet-ruwet, ollè bârâmpa taon kor matè haul. 15 taon haul. 50 taon haul. Ta' tao sè penting matè la haul. Bhunten ta' ponapa. Bâdâ sè adhâbuwâghi rokat. Rokat ka'dinto dâri bahasa Arab, makna dâri kalimat asal barokatun. Barokatun nèka pas èketthok dhâddhi rokat. Padâ bi' Widoro Payung nèka. Widoro Payung èketthok dhâddhi Terpajung. Èngghi, Madhurâ nèka lakar ta' napa saos, mon nyama nèka bitongan lebbi dâri tello', èpadhâddhi tello'. Widoro Payung, kan lèma'. Terpajung. Kabbhi nyamana apa saos? Surabaya, Pamekasan. Dusun ghulâ nèka dusunna Paokejing. Iyâ, bâ. Pokejing. Arapa ma' ghellâ' ghâllu? Èngghi, bhunten, jhâ' la kèng kabiyasa'anna Madhu. Rokat ada yang menyatakan dari barokatun, ada yang menyatakan rokat nèka ca' Madhurâ. Ma' ènyamaè rokat, terro kèng ta' angkat. Wah, sombhângan. Bâdâ sombhângan ka'dinto panitia. Nyombhâng sampèyan, Bu? Berarti namanya ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng ngakan padâ. La haul bhuju' adu'aaghi orèng sèdhâ ka'dinto, hadirin. Dan ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman tempat ta' padâ bân ngaholè orèng sè biyasa. Kaulâ bân ajunan mon bâdâ kalowarga sèdhâ kan èdu'aaghi, ta' ènggi? Bhuju' èdu'aaghi. Coman adu'aaghi orèng biyasa bân bhuju' ka'dinto ta' padâ. Kalau yang mati orang biasa, majhâdhi', rèng towa, tarètan, sapopo, tatangghâ, nèka èdu'aaghi, "Ala annallaha ayyaghfira lahum." Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ kalowarga kaulâ bân ajunan èsapora sareng Ghustè. Sementara kalau yang diselametti, mon sè èyaholè nèka bhuju', "Ala annallaha yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Mon bhuju' sè èyaholè padâ bân mangkèn, bhuju' Terpajung sè èyaholè, maka bâdâ duwâ' niyat. Sè partama, yu'li darajatihim, ma'lè bi' Allah èpatèngghi, èangka' dârâjhâddhâ è alam barzana Ghustè. Sè nomer duwâ', wa yu'idu alaina bi barakatihim, pas aghili dâ' kaulâ ajunan barokana dâri bhuju'. Dhâddhi sè partama, ma'lè matèngghi dârâjhât. Aponapa bhuju' nèka mè' ta' ènyamaè salameddhân padâ bi' orèng biyasa? Mon orèng biyasa salameddhân, mon bhuju' mè' ta' ènyamaè salameddhân? Polana bhuju' nèka la jelas salamet. Bhuju' nèka ta' èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan samangkèn, ta' èyaholè bi' kaulâ bân sampèyan, nèka ta' kèra burung sè dhâddhiyâ bhuju'. Pagghun bhuju', la jhâ' bâdâ'âghi hol mangkèn. Pagghun bhuju'. Èngghi napa èngghi? Karna sè dhâddhi bhuju' lakar amolaè sabellumma kaulâ bân sampèyan. Nèka makè ta' èyaholè pagghun salamet, pagghun maso' sowarghâ. Mè' ètemmo jhâ' maso' sowarghâ. Dhâddhi bhuju' jâ. Lha, mon ta' dhâddhi, mon ta' salamet, èngghi, Habib, terros kalangkong, jazakumullah. Nèka ampon tandhâ tarètan bhuju' nèka ta' bisa ngangghuy lamaran, ta' bisa ngangghuy proposal, ta' bisa ngangghuy pèlèyan. Èngghi napa èngghi? Ta' mon pa' tèngghi ngangghuy pèlèyan. DPR èpèlè, bhuju' enten, makè mènta'a pèlè ta' kèra dhâddhi, mon ta' èangka' bi' Ghustè Allah. Karna bhuju' nèka saratna kodhu zuhud. Napa zuhud? Ta' lebur ka dhunnya. Mangkèn bâdâ orèng ta' lebur ka dhunnya. Sapora, napa-napa polè orèng bârâs, orèng ghilâ, mangkèn nèka tao ka pèssè. Kaulâ toman kaonjhângan è Madhurâ, mobil payambâ' orèng ghilâ èthak-thak. Bi' kaulâ soro berri' pèssè 2.000. Ta' endâ', jâ' nèng 2.000 èko. Sè ghilâ mon ka laèn, mon ka pèssè ta' ghilâ orèng. Bhuju' nèka sè partama zuhud, ta' lebur dhunnya. Kaulâ bân sampèyan, lebur ta' lebur? Lebur napa ta' lebur? Oh, bu, mon mangkèn nèka mon è Madhurâ tarètan, rèng lakè' nèka makè ta' ghântheng. Kor neggu' kontakka mobil, paraban, entara kabbhi. Ongghuwân, sampèyan mon ka Madhurâ, ghu'-lagghu' terro abina rèng Madhurâ. Sampèyan nèka makè la sabiyasa. Sè pentèng neggu' kontakka mobil, paraban mènta kabin. Dinah makè ta' andi' mobil, la neggu' kontak ketthok, bu. Madhurâ, Bu, Madhurâ. Mon è kanto kan Bâlâmbâ ca'èpon ghi sè adâ'ân. Madhurâ. Aghellâ' anèng-anèng roti èpatadâ' jâ apaan sè èkakan? Iyâ, plastik, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Rusu grup dâ' ngadâ' rèya ghellâ'-ghellâ', pan marè ghellâ' roti, yompa. Marè kaè la ghellâ' polè. Dhâggi' sossa mon rotina tadâ', plastik jâ ghu'-ghângghu' dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. La kaulâ bân ajunan ka'dinto mangkèn untuk dhâddhi bhuju' malarat. Bhuju' nèka sè partama, syarat yang tidak boleh tidak harus zuhud, ta' lebur dhunnya. Bânnè ta' ollè soghi, Ka'. Malik itu kaya raya. Yang dilarang itu bukan kaya, tapè ta' lebur dhunnya. Bânnya' dhunnyana, tapè ta' sabâ' è atèna. Nèka zuhud nyamana. Makè ta' andi' pèssè. Mon tèghâ ta' abhâjâng sè nyarè pèssè. Yang dinamakan zuhud bukan harus miskin. Ka'dinto ta' lebur dâ' ka dhunnya. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Nanti akan datang di akhir zaman pada umatku. Umatku itu akan cinta terhadap lima perkara, wa yansawna khamsan, dan akan lupa terhadap lima perkara yang lain. Budiyân, mon bâkto para' kiyamat, mon zaman la akhèr, kènga'è orèng berpajung. Umat Nabi Muhammad akan mencintai lima perkara dan melupakan lima yang lainnya. Ponapa sè lèma'? Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lebur ka odi'ân dhunnya, loppa akhèr. Kaulâ tanya, orèng matè nèka aslina èpabâli polè ka Allah. Karna Allah adhâbu, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un." Orèng matè nèka ca'èpon Allah kèng èpabâli, èpamolè dâ' Ghustè. Molè rèng matè nèka. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah, èpabâli polè." Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna kailè ollè. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi orèng matè nèka aslina kèng èpabâli polè ka Allah, èpamolè polè. Kaulâ atanya'a ka rèng Derpajung, orèng nèka mon molè kodhuna bhunga napa sossa? Bâ, ma' sossa, ghi. Molè, molè nèka bhunga napa sossa? Sampèyan mon alako ka Jakarta, alako ka Saudi Arabia, alako dâ' ka Samarinda, alako dâ' ka Banjarmasin, dâpa' bâktona molè ka Derpajung, bhunga napa sossa? Molè, pastè bhunga. Lha, mon èkandhâi matè sampèyan bhunga napa sossa? Bâ, ma' sossa. Ca'èpon matè nèka molè. Mon molè koduna bhunga. Arapa kaulâ bân sampèyan mon èkandhâi matè nèka mè' sossa? Sè matèya mè' tako'. Padahal matè nèka molè kaulâ bân ajunan. Ca'èpon ulama, bâdâ duwâ' parkara sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan tako' dâ' ka molè. Mè' tako' jhâ' dhingghân molè. Bâdâ duwâ' alasan. Entar ka Jakarta alako, sè molèya ta' ellem, sè molèya tako'. Duwâ' alasan. Sè partama, naqsuz zad, ta' andi' pèssè. Ta' andi' sango. Bâ sampèyan lako ka Jakarta mon ta' andi' sango. Sè molèya tako' napa ta' tako'? Ta' osa mèkkèr dâpa' ka roma, mèkkèr è jhâlân bâdâ ghi' nompa' apa ko', sè èkakana apa. Apana polè dâpa' ka roma, bânnya' rèng nyandhâ', sè èbâghi ka ponakan apa, sè èbâghi ka tatangghâ apa, jhâ' rèng andi' Jhâbâ. Mon ta' andi' sango, pastè tako' molè. Padahal molè nèka koduna èrep-arep, molè nèka koduna èkaterro, mè' tako' molè. Kaulâ bân ajunan ta' andi' sango. Asy-Syaikh Al-Hasan An-Nawawi Sidogiri nèka mon bâdâ tamoy mènta du'a, "Du'aaghi, Ghi, kaulâ terro dhuliyâ matè." Ngoddhi, Bu. Mon ta' mangkat, yâ. Jhâ' dhingghân rèpot manossa rèka. Èkakandhâ matè, tako'. Padahal mon ca'èpon ghulâ, tako'an mon ta' matè. Sampèyan matè tako'. Ompama bi' Allah lo' èpamatè, ghellem sampèyan. Apa èkalakowa, Bu? Omor 200, Pak, Bu. Èngghi mangkèn ghi' omor 30, sehat. Omor 40, sehat. 50, lumayan. Omor 120, dâ' emma'. Ta' mon mangkèn, ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-suwel. Omor 50, ta' osa ko' ajâm ko' sapè, ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Napa èkalakowa? Nèghuwâ TV, rabeng. Tèdung, ngoronyo. Abinèya polè, dâ' setrum, Pak. Mon omor 120, adâ'. Makè iyâ sè èpulsa lo' bisa. Lo' jegglek, kèng lo' metto setrum. Ta' abinèya polè, Pak. Aduh, ora la. Ora la. Wala towa dâ' bâdina. Ora la. Ta' bisa, Pak. Makè talpon ta' kèlo. Ini suruh mulai kadè, Kak, ini kan. Jadi ki sepeda. Serak. Kaulâ ghu mon ngoncèng kaulâ polè jhâ' begitar dè duwâ' nè. Talè ka bungkana ajâm, bân. Orang akan takut pulang itu, yang pertama, naqsuz zad, tidak punya sangu, ta' andi' pèssè, tako'. Sè nomer dua, hubbud dunya, terlalu lebur ka dhunnya nè. Sè molèya tako'. Orèng lako ka Jakarta mè' tako', sè molèya polè ka Derpajung. Aromasa perna'an è Jakarta, terlalu lebur ka essèna Jakarta, sè abâliyâ ka Derpajung polè sengka. Padahal, hadirin, kaulâ bi' sampèyan molè nèka lho, maso' ka alam kobhur nèka aslina alam barzah nèka lebbi perna' ètèmbhâng Derpajung nèka. Ongghuwân. Alam nèka ca'èpon ulama sajân kabudhi sajân saè. Torè, lambâ' kaulâ bân sampèyan bâdâ ètabung rèng seppo, bi. Sella' napa ta' sella'? Sala sella' nyongsang, cèthagghâ è bâbâ, bângkongnga è attas. Bâ kan èngghi. Bhâji' nèka è dâlem tabu' ca'èpon pan para' kalowarra. Sossa, arapa? Abu, jhâ' rèng adinna' la sempit mon pas kalowar jhâ' lobângnga nè'-kènè'. Yè, cang bhâji' dâlem, karna bhâji' nèka ta' onèng, jhâ' pan dâpa' kalowar lega nèka ta' tao. Sè èpèkkèr polana è dâlem la sella', Pak. Lon-jhâlânna nè'-kènè'. Ca' ghellâ'. Pentong bân aku abi ko' marè ngono. La mangkana saamponna lahir bhâji' nèka, arapa mè' nangès? Ca'èpon ulama, nangès nèka sebuah bentuk ekspresina bhâji' sakèng dâri bhungana, polana dâri kennengngan sempit, ternyata pan kalowar pas lega luar biasa. Karna bhâji' nèka sè aghellâ' kan ta' tao, mangkana bhâji' nèka sè bisa karo nangès. Oke. Tarik napas, keluarkan. Tarik. Kan sini, karo bidan. Terus, Nak. Heeh, terus. Terros, terros, na', terros. Sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi', terros. Nè'-kènè' ghellâ' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri alam tabu' ngallè ka alam dhunnya, dhunnya jhung leggâ'ân polè. Ghâjâ' bân legghâ dhunnya mon ètèmbhâng alam, dâri alam dhunnya maso' ka alam barzakh. Alam barzakh nèka ca'èpon ulama lebbi legghâ dâri alam dhunnya. Kèng manossa tako', polana èpèkkèr lobângnga nèkè. Ya Allah, kobhurân nèng satengnga kalè 2 mèter, ghi' èberri'i dhingdhing arè, ghi' ètopowè tana. Èpakowa bân èkèpè' tana, rassana tako' polana lobângnga alam barzakh kènè'. Padahal, enga' napa legghâna alam barzakh? Ca'èpon ulama, bhândhingnga alam barzakh ètèmbhâng alam dhunnya, padâ bân legghâna alam dhunnya ètèmbhâng legghâna tabu'na rèng seppo binè'. Enga' apa alam barzakh legghâna? Legghâ luar biasa. Enga' apa? Padâ ta' tao, padâ lo' toman dâpa'. Kèng mon sampèyan penasaran, la mangkat ka adâ'. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, ghi. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor, Allahumma. Du'aaghina sè hadir mandhâr omorra 500 taonan. Kholil Yasin 1300. Tao lagghu', tèghâ petthèk sè bungko' pola mon tèghâ sèbu. Kèng mandhâr, maksodda lanjhâng omor nèka bânnè pas lo' tè-matè. Mangkana ca'èpon ulama, bâdâ tulul omor, bâdâ tulul haya. Ma ma'na tulul omor? Sè èmaksod lanjhâng omor nèka napa? "Man kana umruhu ma'mura." Orèng sè omorra èbângon kalabân ibâdâ, nèka lanjhâng omor, meskipun omorra nèng 60. Wa ma ma'na tulul haya? Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ tulul haya, bâdâ lanjhâng odi'. Apa sè ènyamaè lanjhâng odi'? Karo odi' ngetthok sè lanjhâng. Kèng lèca' èko jhâ' empenthongan ngara. Maksodda lanjhâng odi' nèka karo orèngnga sè ta' lem matè, tapè ta' ibâdâ dâ' Ghustè. Mangkana ca'èpon lagu, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang." Walaupun hidup Apa gunanya hidup bagaikan bungkana pao? Terros olok polè sè laèn. Yâ, sè nèka ghulâ bânnè karo èdâr pajung, makè Madhurâ mon apidato, na'-kana' kènè' ghu bâdâ ko' takong, pantar-entar, bâdâ sè ongghâ ka attas. Jhâ' bi' na'-kana' kènè' ghulâ nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Pata' èjhelling, makè nè'-kènè' mon abulu rè towa. Jhânggu' maksodda. Pon. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan, nanti akan tiba masa kepada umatku, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Bhâkal lebur dâ' kaodi'ân dhunnya, loppa dâ' ka akhèrat. Kèra-kèra mangkèn lebur napa ta' lebur ka dhunnya? Senneng napa ta' senneng kaodi'ân dhunnya? Pernah napa ta' pernah kaodi'ân dhunnya? Mon èkandhâi matè, tako' napa ta' tako'? Pastè duwâ' nèka alasanna. Kaulâ bân sampèyan terlalu lebur ka essèna alam dhunnya. Sè nomer duwâ' ta' andi' sango. Mangkana sè matèya tapè matè nèka lo' bisa. Tako' bân ta' tako' matè, pagghun. Tako' matè. Ta' tako' matè. Adâ' bhidhâna. Maka mangkèn tadâ' polè pèlèyan kaulâ ajunan, kecuali torè yap-siyap, torè kaulâ bân ajunan long-molong amal, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet salastarèna sèdhâ. Amin. Alhamdulillah, è ka'dinto Dâr Pajung ada jam'iyah dzikir dan sholawat rutin tiap Jumat Manis. Setiap Jumat, along-polong, adzikir areng-sareng, pas maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè biyasa ahli andi' kalakowan istiqomah, Malem Jum'at Manis akompol, pas akompol ètto' bân malem Jum'at Manis. Orèng sè istiqomah è dhâlem amal ka'dinto èjhâmin sareng Allah bhâkal sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Allah adhâbu dhâlem Al-Qur'an, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Innalladzina qalu rabbunallah. Orèng-orèng terbhâjung sè lèsanna aghântong biyasa nyebbhut asma Allah. Kan rèng terbhâjung nèka Allah tok ta' ènggi. Orèng nèka tèngghu dhâlem kabâdâ'ân ngejjhit. Mon ketika ngejjhit kalowar lafat Allah, orèng nèka ahli dzikir. Malè dhi kanto kalowar, coba geppa', Bu. Terus, "Allah, sapa kana'?" Mon kalowar Allah berarti biyasa adzikir nèka. Bâdâ sabâgiyân bânnè kalowar Allah. Terus, "Patè' kerembung sapa?" Bâdâ sè sanèka bâdâ, tapè bânnè kanto. Nèka sè bânnya' è Bhângkalan, yâ. Mon è kanto adâ'. Adâ' bidhâna. Orang-orang yang lisannya Allah, "Tsumma istaqamu." Pas istiqomah. Nyebbhut Allah istiqomah. Abhâjâng istiqomah. Ay ala syariatillah. Apasa istiqomah. Bâdâ kompolan majelis shalawat tiap malem Jum'at Manis istiqomah. Tatanazzalu 'alaihimul malaikah. Jhâ' kobâtèr. Orèng sè biyasa nyebbhut asma Allah, istiqomah è dhâlem ajhâlannaghi syariat, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ'â bhâkal èentarè malaèkat. Sè nalkèn bânnè coma rèng towa, bânnè coma tatangghâ, bânnè coma bhâlâ, tapè malaèkat noro' toron dhâri langngè' ajâgâ orèng sè istiqomah è dhâlem syariat, bhâkal ètalkèn kalabân malaèkat. Napa dhâbuna malaèkat? "Alla takhafu," jhâ' tako' sampèyan, Ka'. Jhâ' tako' sampèyan, Bu'. Sampèyan nèka bhâkal matèya, kèng sampèyan bhâkal salamet. "La takhafu lima ba'dal maut." Jhâ' tako' sampèyan dâ' ka parkara samarèna matè. "Wa la tahzanu," bân jhâ' kèr-pèkkèran ka sè èdinggâllaghi. Sampèyan jhâ' kèr-pèkkèran ka pottrana, pottrana bhâkal èjâgâ Allah. Jhâ' kèr-pèkkèran ka dhunnyana, dhunnyana sampèyan bhâkal bi' na' potona èghuna'aghi ibâdâ. Jhâ' kèr-pèkkèran ka lakèna, lakèna sampèyan bhâkal abinè polè. Dhâddhi remma. Èro jhâ' abinè kèya. Èjemmora dâi. Dinah lè abinè polè, ho. Pala sampèyan sèdhâ sè lakè' ma' lè binè polè, sè lakè' matè sampèyan lakè polè. Ta' napa. Terro kadhâng kan bâdâ rèng matè, "Sènga' yâ, engko' mon matè kakè sènga' jhâ' alakè polè." Bâdâ emma'. Lah, akhèrat, empa. Akhèrat budiyân ollè mèlè. Sampèyan lakè, lakèna matè, alakè polè. È akhèrat neng-enneng bân lakè sè ka'dimma. Ca'èpon ulama, "Ahsanuhum khuluqa," apolong bân lakè sè akhlakka palèng bhâghus. Dhâddhi, ta' osa kèr-pèkkèran. Alakè, pala sè lakè matè, alakè. Ghi' ta' osa, Pak, mèkkèr sè matè, terro kadhâng pan sè lakè matè. Oh, sè nangès. "Kakè, Kak! Kalabâri mènta pentol!" Oh, abulunthèng. Sè lakè mayyit èpèkola, abbhu, kojhâ' sè entar lagi naghin kattèngè. Iyâ, polana ètegghu' ngoca' noro'a. Coba toro'aghi sakalè, kella la noro' kowa. Dâgghi' ta' la bhendhem ka dâlem kobhurân. Kèng biyasana, Bu, biyasana. Mon sè lakè matè, pas sè binè abulunthèng, dâgâ aènter, dâgâ nyebbhit kalambhi. Biyasana sè alakèya polè, ta' Kita marèna 40 nèko ca'na kèyaè budina. Terro kadhâng sè ta' ellem alakè polè, biyasana sè ta' nangès, rampo ta' endâ' alakè polè. Kèng mon sè aonter, wah. Kèta' temen-temaghi. Kita ollè pèttong nangès, sè ngampèr tok can bapang maso' rapa nè' lakèna kakè matè jâ takdir Allah. Ta' lebur kèta lakè-lakèna tahlil, cok. Kita jiyâ pola sè lakè bâdâ sè endâ' ka engko'. Ah, dâ' remma. Bânnè ta' ollè nangès, sè pentèng jhâ' sampè' acerrèng, ghi. Sè pentèng jhâ' sampè' nyebbhit kalambhi, jhâ' sampè' adhân-ghundhân nobu', la nangès, pala nangès, la nangès, ghi. La nangès. Atè arassa cantong. Hah, dâ' iyâ. Sia-sia. Enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika dhâddhi jhârempong. Adâ', yâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kompolan Jum'at Manis ka'dinto, insyaallah, bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan husnul khotimah. Amin. Mandhâr bisa istiqomah. Amin. Orèng mon karo abâdâ'âghi kompolan bisa, Ka'. Sè malarat nèka istiqomah. Abhâjâng tahajjud bisa. Sè malarat istiqomah. Sè bisa ta' bu-ambu nèka lho. Bân orèng nèka mon la kadhung lèsan nèka adhâbu Allah. Mon la Allah sè kalowar, dân kaulâ serrèng acarèta è man-ka'dimman. Orèng nèka mon lèsanna adhâbu Allah, ta' nèng tabâng. Dhimèn bâdâ sèttong carèta. Kaulâ mangkèn acarèta'a. Setuju? Mangkèn ta' setuju, kaulâ pagghun acarèta. Arè mon jâgâ dhi-budhi akemmè dâggi' rè. Dulu ada seorang punya dua menantu. Ngghi. Sèttong mantona santrè. Sèttongnga bânnè santrè kèng sakola tèngghi. Dhâddhi, sèttongnga nèka sakola formal tok. Aghâma, ta' tao. Coma SD, SMP, SMA, S1, S2, S dungdung, S apa kabbhi jâ. Pokok rè la tèghâ titel nè-bânnèyan, la tèghâ dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Saporana kaulâ ta' co-ngoco sè sakola formal, mangkè kaulâ bâdâ sakola kèya. Sementara satunya santri tulen, santri salaf. Sè mattowa ta' senneng ka manto sè sarjana nèka. Ka manto sè santrè nèka. Ghi' lagghu la karo apacca'an kètab èkoppè', can mattowana tengnga'na èpakana kètab jhâ' bânnè rap-rap. Sè senneng ka manto sè andi' titel nèka lho. Sè profesor, poro orèng sabhârâng ghellâ'. Akhèrra sè mattowa nèka andi' rencana dâ' remma carana terro matodhusa manto sè santrè. Dhâddhi mattowa pas aghâbây partanya'an kalabân niyat mon manto santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Kan pas todus marèna. Dhâddhi atanya tempona apolong manto sarjana bân manto sè santrè, sè mattowa pas atanya, "Cong, ko' andi' partanya'an, Cong. Coba jâwâbbhâghi. Arapa setiap hèwan jiyâ mon lè'èrra lanjhâng, mè' monyèna lebbi nyarèng ètèmbhâng hèwan sè lè'èrra pandâ'? Contona bânnya'. Ngak, ngak, ngak." Sè manto sarjana pas nyambit. Karena di setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara itu, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, binatang yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Oh, bellak rè. Ngakopa. Ngkabin sakalè bi' ko' angkènè. Lah manto sè santrè nèka, can mattowana. Mon santrè ta' kèra tao ajâwâb. Bâ ètanya'aghi. Nah, mon cangkaghi dâ' remma, Cong. Tenang-tenang. Iyâ, kèng lebbi Allah Ta'ala. Mè' dâ' jâwâbbhâ kakè. Sè ghellâ' lanjhâng bâdâ vibra, bâdâ pita suara, mè' bâ Allah Ta'ala karo jâwâbbhâ. Ghi kèng la kasokanna Allah mattowa. Mon Allah kasokan, nyarèng. Mon ta' èkasokanè Allah, ta' nyarèng. Ta' sadhâjâ hèwan nèka lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo lanjhâng lè'èrra, marè cèthak langsung lè'èr kabbhi. Apa, Cong? Olar. È dimma bâdâ tengnga'na, jhâ' lè'èr kabbhi marè cèthak. Toman nemmo bângkongnga olar kakè. Bhender. Lè'èr kabbhi, marè cèthak lè'èr olar. Kèng olar makè lanjhâng lè'èrra, è dimma bâdâ olar amonyè? Sè amonyè jhâ' tèkos sè èkakan olar, mon olar ta' amonyè. Oh iyâ, Cong. Oke, mattowa. Bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' nèka monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra, ta' andi' lè'èr. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Apa, Cong? Kata'. È dimma kata' bâdâ lè'èrra? Lah, coba kata' mon lèbât, olok mon atolè, yâ. Bânnè kèng sombong, dâ' lè'èrra kata'. Kèng kata' nèka makè tadâ' lè'èrra, monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Bhender? Mon jân-ojânan è kanto, mon jân-ojânan, sampèyan è kanto, è sabâ, jo, aèng bânnya', tèngghu kata' mon jân-ojânan. Sè è bun bârâ', ngajhi. Mangkana nyamaè kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghi' ta' mangghi ghulâ kata' sè dhâddhi kèyaè. Kan bhender? Ghulâ Madhurâ toman lèbât sèttong sabo, wah, kata' nèka pokok ngrècak ngajhi kabbhi, ya Allah. Patot ènyamaè kata' santrè, jâng ghulâ ngajhi. Sè è bun bârâ' ngèjhâ. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Sè è bun tèmor ngèjhâ. Ing puntu. Ing puntu. Ing puntu. Sè è bun dâjâ nèndhek kèng ta' dâpa'. Ing, ing. Kèr-pèkkèr jâng ghulâ bhender dhing santrè dhiyâ lakar. Pa'-napa'a nèka kèng kasokanna Ghustè. Dhâddhi bânnè polana bâdâ pita sowara, bânnè. Kèng kasokanna Ghustè Allah, kata' tadâ' lè'èrra kèng nyarèng monyèna. Olar lè'èr kabbhi kèng ta' amonyè. Mattowana cermet, abu mè' bisa ajâwâb, rè. Akhèrra kalagghuna mattowa asadhiyâ partanyaan polè, sè dâ' remma carana santrè ma'lè todus, ma'lè ta' tao ajâwâb. Mon atanya hèwan, ghi' andi' paburuwân buru ka kata'. Akhèrra lo' atanya hèwan kèya. Mon satèya ko' atanya sè adâ' kata' ngèko. Kalagghuna apolong polè, pas atanya bu-tombuwân mattowana. Satèya ko' andi' partanyaan polè, Cong. Èngghi napa, mattowa? Dâ' iyâ. Arapa satèyap bu-tombuwân, jâ mon tombu è èddhing li-ghilina aèng, ajâ mè' lebbi jhulu ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga? Contona kangkong, rè. Mon tombu è èddhing li-ghilina aèng, jhulu. Mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, ta' jhulu, mon parlo matè. Arapa, jâ? Èjâwâb bi' sè sarjana, karena setiap tumbuhan itu membutuhkan serapan air dari akar. Oleh karenanya, semakin banyak air yang diserap oleh tumbuhan melalui akar, maka tumbuh-tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di tempat yang tidak ada air untuk diserap. Oh, bagus kakè, deh. Jâng mattowana, tompes mon santrè dè marè, deh. Tadi la tao, deh. Jadi, mana Fathul Qorib bâdâ babul kangkong, deh. Ayo, tanya'aghi. Ah, mon ca'na kakè, deh, mari, Cong, jâwâb. Ghi kèng lebbi Allah Ta'ala. Èko. Bâ' Allah Ta'ala polè kakè. Ta' sadhâjâ mattowa sè tombu è èddhing li-ghilina aèng nèka jhulu, bân ta' sadhâjâ sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka matè ta' jhulu. Buktèna, Cong. Obu' nè mattowa. Pènter mantona mantar ka obu'. Obu' ghulâ nèka mon sampè' sataon ta' èghunthèng dâpa' ghân tengnga mattowa. Mon 3 taon ta' èghunthèng dâpa' ghân bengkong, dâpa' ghân bettès, bisa dâpa' ka soko. Padahal obu' nèka tombu è cèthak. Cèthak nèka tadâ' li-ghilina aèngnga. Mon ta' parcajâ sampèyan mattowa, pas coba bhândhingngaghi bân obu' sè tombu è èddhing li-ghilina aèng. Kassa makè tombu è lu'-bilu' è kassa. Sè kemma, Cong, obu' sè tombu è èddhing li-ghilina aèng kèya. Nèka bulu kèjhâ' mattowa. Mèkkèr apa lagi, Bu? Pèttong bânnè ngaku arè gitu. Mari kèdingngaghi jâ' ghellâ'. Kèn, bulu kèjhâ' nèka tombu è èddhing tèngal, ngghi. Tèngal ka'dinto, duwâ' anggotana bhâdhân nèka ta' toman kerrèng, bâdâ aèng ngetthok. Sè partama tèngal, sè nomer duwâ' jhilâ. Jhilâ bân retina nèka pastè bâdâ aèng ngetthok. Nèka beccak tolo' toman kerrèng. Bulu kèjhâ' tombu è èddhing retina, sè retina nèka aèng malolo. Kèng bulu kèjhâ' makè tombu è èddhing aèng. Orèng makè la omor 100 taon, bulu kèjhâ' ta' kèra lanjhâng. Bâdâ bulu kèjhâ' lanjhâng. Toman mangghi bâdâ rèng towa bâ' malem-malem nyoroy bulu kèjhâ'. Bâdâ. Bâdâ tamoy tok lorong, "Assalamualaikum, sapa kana'?" Apa? Padahal bulu kèjhâ' nèka tombu è èddhing li-ghilina aèng. Kèng makè la abit, bulu kèjhâ' nèka ta' toman lanjhâng. Padahal tombu è èddhing ghili, jâ' ghellâ'. Sementara obu' adâ' tempatta aèng è cèthak, kèng obu' nèka lekkas lanjhâng. Akhèrra ca'na santrè, Dhâddhi bânnè masalah urusan aèng ta' aèng, mattowa, urusan kasokanna Ghustè. Pon, paham? Mayu molè. Engko' korang. Mayu. Sapa sè ngoca' korang ghi' bhuru, yâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, mandhâr jam'iyah dzikir bân sholawat Jumat Manis, mandhâr istiqomah. Amin. Sehingga mulai istiqomah, insyaallah maso' ka dhâbuna Allah, "Tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mon la istiqomah, pastè bi' Allah èpasalamet sèdhâna, karna orèng sè bisa istiqomah ka'dinto bi' Allah èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, ghi' bhuru panitia akoto', dhâggi', Kèyaè, terro nyo'ona sombhângan amal dâ' ka sadhâjâ sè hadir untuk agenda acara sholawatan bân malem Jumat Manis. Dhâddhi mangkèn torè bâdâ sè sadhiyâ kardus, kardus sè dhâggi' pajhâlân, ghulâ sambi adzikir, sè andi' obâng sampèyan masang, sè lo' andi' aotang, pas masang. Ghulâ sambi adzikir, sampèyan sambi adzikir ghi. Pakoso', kèng jhâ' meddhem, tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. Muhammadur Rasulullah. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowen tana, Dhunnyana èrebbhu' laènna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta. Abâliyâ abâ' ta' bisa. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Jadi di akhir zaman, manossa bhâkal lebur lèma', loppa lè. Sè partama, yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Lebur kaodi'ân dhunnya, loppa akhè. Gara-gara lebur dhunnya nèka kaulâ bân ajunan tako' ketika èkandhâi matè. Sengka ketika èadhebbhâghi kalabân matè. Terlalu cekka' atè kaulâ bân ajunan dâ' ka essèna dhunnya. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kaulâ bân ajunan lebur ka dhunnya, mandhâr ta' loppa dâ' ka akhèrat. Sehingga bisa asango, bisa long-molong kalakowan to'at, adhâddhiyâghi kaulâ ajunan salamet sampè' ka akhèrat. Allahumma. Sè nomer duwâ', nèka sajjhâ mon. Dhâddhi mon lèma' nèka èpadâ pa' kabbhi, kèdhi' marè pol ennem pangajiyân nèka. Ta' napa. Sampè' pol ennem. Siap toju' sampè' pol ennem? Toju' ca' ghuliyân ko' ka Jemberrâ ghi' nalè. Èngona ini dinna', ayo, oke. Sè nomer duwâ', yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur pèssè, loppa jhâ' budiyân bhâkal èbi. Lebur emmas, loppa jhâ' bhâkal èbi. Bânnè ta' ollè lebur, Bu. Maghi ghellângnga angghuy ghellâng jiyâ. Tapè sènga' pèssè, emmas, roma, mobil, duwâ' tana. Jâgâ jhâ' sampè' ollè dhâri jhâlân haram. Arapa? Bhâkal èbitong è ajunanna Allah Subhanahu. Masalah kèng dhunnya, Ka', lebur pèssè, lebur bhumma kèng sè nèghu mik nyabu ta' lebur pèssè. Padâ, cuman jhâ' sampè' biyasana, "Innal hubba syarikul ama." Biyasana lebur nèka orèng nèka pas ta' onèng, pas ta' ngatèla. Mangkana sampè' bâdâ istilah, "Cinta itu tor kadhâng mon la kadhung lebur, ta' tao halal, ta' tao haram, bhâi kala. Sampè' bâdâ laguna, "Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal." Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pohon pisang orang. Jangan ditebang. Kadhâddhiyâ lebur ka tana, tabu'na tatangghâ èpalpal. Bâdâ. Adâ', mon è Derpajung, ta? Adâ', kemma ca'na sè ngèbâ landhu', rè. Tao, sabâ, ghi. Mon masalah lebur pèssè, nèka. kabbhi lebur, karna ghulâ bi' sampèyan tingkatan awam. Kecuali tingkatan wali ro ta' lebur ka pèssè, tapè tè-ngatè jhâ' sampè' ollè dhâri parkara haram, karna bhâkal èbitong. Èngghi napa èngghi? Mon masalah lebur, Ka', kabbhi, Ka', mala rèng binè' nèka bi' Allah sengaja èpalebur pèssè. Arapa? Sè lakè' malè semangat alako. Mon rèng binè' ta' lebur pèssè, sè lakè' neng-enneng. Bhender, Bu? Mon rèng lakè' ta' lebur emmas, sè lakè' tèdung. Gara-gara sè binè' lebur ka emmas, akhèrra sè lakè' ta' ngèdhâ tèdung. Jhelling, Ka', èjhâ' jâ, Ka', akabin ollè 3 bulân, tèngghu arapa ghellângnga, haram enga' rantai ketthang. Ko' bân kakè akabin ollè 5 taon, ana' ollè lèma', apana polè ghellâng emmas, jhâ' ghellâng karèt sè èbellè'aghi, apana polè emmas, jhâ' kotang sèttong ta' obâ sakalè. Jhâ' kotang potè ghir-pèngghir tengghâ celleng kabbhi, ko' bâ' kita èbellè'aghi sakalè, pegghâ ghi' sambung bân panèdhi, dâ'. Adhu, sè lakè' panas. Bâdâ? Adâ', mon è kanto tadâ' sè ngakowa sakalè èngghi. Mangkana rajina sampèyan, Ka', rajina sampèyan mon tempona duka. Dung, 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 Ka'. Ta' osa lajâni, mon sampèyan nyambit, jhâ' nambit. Karna rèng binè' nèka mon kadhung ghighir, paènga' TV budhu. Onèng TV budhu. TV jiyâ mon kadhung budhu, èpatè'è, lo' matè, Ka'. Èpakènè' sajân nyarèng. Jhâ' kaca, Lè', èkèdhing rèng madâ, jhâ'. Abbhu, èro pakènè' ngegas. Maka sanèka bi' bâlâ-bâlâna carana sampèyan, mon sè binè' ghu'-lagghu' sampèyan nèka pas duka ghighir. Sampèyan jâwâb sanèka, "Ambu, ambu, ambu. Yu, ka tokona emmas." Mon ta' asalènan, yâ. Ta' èngghi, Bu? Cocok èko, Ka'. Binèna sapa sè ngoca' jâ, Ka'? Ngakopa. Mon sè binè' tèmpo lagi kedet. Lah, jhâ' sampè' la ngoca'. Ambu, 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 yu, ka tokona emmas. Mon ta' asalènan, mara asalènan ghunci' bân sepèda sampèyan. Kèbâ ka Situbondo kotta. Dâpa' ka sampèyan. Dimma tokona emmas, Lè'? Iyâ, Ka', Sinar Jaya. Arèya, yâ? Iyâ, Ka'. Mayu molè. Bâ sè ngajhâk mellè emmas sapa? Entar ka tokona. Oddhiyaghi sanèka, Ka', mon ta' 3 bulân ta' èberri' empèyan, ghi. Obâ jhâ' nyamè Holil pas ghulâ. Lah, kata Rasul, nanti di akhir zaman, tanda hampir kiamat, manusia suka kehidupan dunia, lupa akhirat. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur arta, lebur pèssè, lebur emmas, loppa jhâ' bhâkal èbitong sareng ajunan Allah Subhanahu. Orèng nèka, Ka', è akhèrat budiyân, ta' osa bahas bhâghus beccè', jhubâ', ta' saè. Antara orèng soghi bân orèng malarat nèka maso' sowarghâ ghâlluwân orèng malarat kacèk satengnga arè. "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è akhèrat padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Dhâddhi mon satengnga arè, 500 taon. Padâ maso' sowarghâ. Kèng mon sè soghi ghi' èbitong ghâllu, Ka', romana, pakona, osokka, semmènna. Bânnè ta' ollè soghi. Sè pentèng dhunnya ka'dinto jhâ' karo angghuy èderpajung ghibâ ka akhèrat. Dhâddhi ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân saamponna maso' ka sowarghâ andi' lè-ollè, dhunnyana kennèng ghibâ. Ghi' bhuru sampèyan masang napa ta' masang? Nèka berarti dhunnyana sampèyan lo' karo èangghuy èderpajung, tapè èghibâ matè. Dhân kaulâ ghi' bhuru ngajhâlângngaghi pan kardus è bâjâlân, alhamdulillah, tanangnga èpasang kabbhi dâ' iyâ. Tao, apa nyabâ', apa ngala' sè è dâlem. Bhunten nyabâ', ta' ènggi, Bu? Nyabâ'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta, wa malu warithika ma akhkharta." Sè asli dhunnyana sampèyan, sè èbâghi ghi' bhuru. Dhunnya sè bâdâ è essa'na sampèyan belum tentu dhing sampèyan. Sampèyan ka pangajiân ngèbâ obâng 50.000 ghellâ', 30.000 èpasang ka amal. Ngèbâ obâng 50.000, 30.000 èpasang ka amal. Karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 20, pèssèna sampèyan karè 30. Sè dhing sampèyan sè èbâghi juwâ, Bu. Sè è dumpitta jiyâ belum tentu sampèyan mèlo. 20.000 karèna jiyâ èkabelli kodhung dhâddhi garbhâk. Èkabelli roko' dhâddhi kokos, èkabelli bakso dhâddhi good morning, good margut mettonèng konèng, no. Tapè dhunnya sè 30.000 sè èbâghi ka amal ghi' bhuru, dhunnya nèka ngoca', "Kuntu shaghiran fakabbartani." Sèngko' jiyâ nè'-kènè' ghârâ-ghârâ èsadhâkaaghi dhâddhi rajâ. "Kuntu faniyan fa abqaitani." Sèngko' jiyâ fana, ta' maso' ka lem kobhur. Dimma bâdâ rèng matè ngèbâ pèssè 30.000? Kèng ghârâ-ghârâ èbâghi ka amal bânnè coma ka lem kobhur, makè ka akhèrat pagghun dhing sampèyan bisa mellè sowarghâ. Amin, Allahumma. Jhâ' amin mon ta' masang. Bhunten masang kabbhi, ta' ènggi, Bu? Mandhâr bi' Allah ètarèma'a. Mandhâr èghântè'ana sè langkong bânnya', bân mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Sè nomer tello', yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur. Lebur ka roma, loppa dâ' ka kobhur. Romana èpabeccè', ètto, èpaghântheng, kèng kobhurna ta' lem èbângon. Dâ' remma carana? Kobhurân èkeramik? Bânnè, kobhurân nèka bhâkal perna kalabân tello' parkara. Bi qiyamil lail, kalabân jâgâ malem, maka roma kobhurân bhâkal tèra'. Jâgâ ta' jâgâ mon malem? Apana sè jâgâ? Nèka kala ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Mon malem jâgâ, pas ènyamaè ghi' ta' sobbhu la toju', atapa rèya. Dherbhâjung bânnè atapa, atapet. Jân malem jân dâ' ngoca' ghellâ' ra, berarti jâ' ta'. Dhâddhi kobhurân nèka èbângon, bânnè keramik, bânnè èlampuin. Mon ghi' odi' torè ghulâ bân sampèyan ahli jâgâ malem, maka kobhurân bhâkal tèra' kobhurânna kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', kobhurân nèka bhâkal tèra' bi tilawatil Qur'an, ahli maca Qur'an. Sè nomer tello', bis shadaqah, ajunan andi' bellè. Mon tello' nèka èkalako, kobhurân kaulâ bân ajunan bhâkal èpaperna sareng Allah, bhâkal èpasalamet molaè dâri dâlem kobhur kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer empa' di akhir zaman, yuhibbunal makhluq wa yansawnal khaliq. Lebur ka makhluk ka Allah, loppa dâ' sè aghâbây makhluk. Adhu, mon la kadhung lebur ka mano', kol 7 mano' mandi tello kalè. Kol 9, raddhinan mano' bân orèng. Bânnè ta' ollè lebur ka makhluk. Kèng mon tempona adzan, mon tempona bâktona bhâjâng, sabâ'. Paham? Lebur alako, mon tempona adzan, "Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah, Nah, ini sampèyan makè lebur napa saos, sapèna sabâ' ghâllu, mano'na sabâ' ghâllu, ghi? Bâddhâi. Sallallahu alaihi. Sampèyan berangkat. Tapè mon kanto ngara bânnè tarhim nèka, ghi. Mon Madhurâ mon adzan nèka. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka Madhurâ, Bhângkalan. Kèng mon dhaèra Jhâbâ Tèmor, ghulâ biyasana sè para' moribhâ bânnè nèka sè èbâca. Ake kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke barang kafir dhewe ta' dikateki. Yen isi. Arame cengeng, Bi. Ta' apa? Ngalle gue ka Bhângkalan. Yen isi kotor ati, akali ya Rasul. Salamun ya Rafi asya. Atfatan ya jiratal. Ya uhailal ya uhailal judi wal. Nomor 5, terakhir, di akhir zaman, ca'èpon Kanjeng Nabi, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Tandhâ akhir zaman, manossa nèka lèburân alako ma'siyat ètèmbhâng alako. Mon pangajiyân, naghi nonjhâng, orkes, ta' osa. Èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ? Coba, la bâdâ'aghi acara pengajian ibu-ibu muslimat. Rèng binè' sè laèn nèka naghi onjhâng mon terro èntara. Coba bâdâ'aghi acara, hadirilah acara pernikahan yang dimeriahkan oleh Putra Buaya. Abo, bânnè karo sè ngodâ makè sè towa kompoyya èghândhung. Dhi-budhi manjheng ngoca', "Eh, adâ' ka bâbâ, eh, budhi lo' ngatèla." Lagu è attas, "Mungkin dhunnya sè dhâddhi bhândhingan saporana." Sadar bulâ dâ' patotta. Sapa sè ngèbân kakèna? Pastè lèburân ka ma'siyat manossa nèka mangkèn. Èngghi napa èngghi? HP, mon lambâ' HP nèka Islam. Mangkèn ta' onèng napa Islam napa enten HP mangkèn. 2004 napa? Maulidu Ahmad Tohal Hadi Sidum min Nurir Rahman. Asnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. HP dâ'-adâ', bro. Bâdâ bânnè miss call, aku not. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala, wa darakis syaqa, wa su'il qada, wa syamatatil a'da. Allahumma inna nas'aluka 'isas su'ada, wa marafiqatal anbiya. HP-na miss call, aku not. Sè andi' lo' toman abhâjâng sobbhu. Lambâ'. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil wa bi ummil mu'minin. HP lambâ', HP mangkèn. È antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Wah. Bâdâ kardus jârèya ko' aghi-aghi. Pon, semoga kaulâ bân ajunan dâri sè lèma' dân kaulâ ompama bi' Allah, kaulâ bân ajunan èparèngè lebur dâ' ka dhunnya mandhâr ta' loppa ka akhèrat. Amin. Ompama atè kaulâ bân ajunan lebur ka arta mandhâr ta' loppa sehingga kaulâ bân ajunan tè-ngatè antara halal bân haram. Amin. Ompama kaulâ bân ajunan lebur dâ' ka roma dhunnya, mandhâr ta' loppa dâ' ka roma sè bhâkal èkennengnga lebbi abit èngghi ka'dinto kobhurân. Amin. Ompama kaulâ bân ajunan lebur dâ' ka makhluk, mandhâr kaulâ ajunan ta' loppa dâ' ka Allah. Amin. Allahumma. Sè nomer lèma', yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Ompama kaulâ bân ajunan serrèng alako dhusa, serrèng alako ma'siyat, mandhâr bi' Allah èparèng kasempatan alako tobhât, sehingga bilâ saos kaulâ bân ajunan sèdhâ, tanto dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an mornè ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.